Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Asei hei aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei, tipei nimei kaganv gaymei tiilou dana, sei kum hei ni aniu pui nunc guay ta chakhwang swloumei tuang tingmik laatow datmei khang ta reyliangmei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou zaucna bam gaymei guay tei ni Kaipouc Khrista zanc khou rui pui tuang tingmik tuang neihlamei tuang salam tii e. Kadai swna sei thu kummei mi tuang channel hei pui swmei guay rui zauc bammei nunc guay ta, nangniw meic guayna ta neihlamei pui tingmik tuang greeting si tii e. Pui swmei guayna khou khatni now swmei guayna khou Kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Asei hei mi tuang mbaanv kandih kapumna khou pui guay ta chakhwang champouh swloumei tuang tingmik the. Pui ram gay, pui ram ryanra, pui ram nzian ta aniu meic guayna chakhwang swna, asei hei heikummei tuang pui ram gay tei tei aniu rana bammei tuang tingmik e. Kummei tiki asei hei mi tuang pang pui gaymei ta thangc tei ai kapang thangc pat dat lana, pui tuang tingmik kathuicna khou aniu pui gaymei pui ram nzian hei mi tuang pary hei aniu mpeyna chu the. Nguay, pui ram gay hei mpeyna gay e. Pui ram ryanra kamei ryanramei mak ge. Cardinal Mermillod twmei pu rui kum sa e, pui tuang bam hei meic ganv khatna rui sini laalou ngam makmei tuang bam khat e. Tiki pui swmei rui thu meic guayna tuang bam, meic guayna tuang phaan swna sw ngammei maansei e twna kum saloumei lat tei mpeyna kachang e. Pui rui thu meic guayna tuang kanow ni swnu, kaganv ni swnu, kana ni swnu, kanei ni swnu, kapei ni swnu, kapouc ni swnu, pui swmei rui. Kummei tiki pui twmei tuang bam khou tei thu aniu meic ganv khatna rui sini kaphaan ling ngam mak ge twmei lat tei mpeyna kachang chang e. Pui gaymei mpeyna nai e. Pui gaymei maansei mi tuang mbaanv kandih kasing chang ngam mak ge. Tiki asei ai salou nimei thu pui twmei guayna hei gay dut dut mak ge. Kummei zaeng khou asei hei thowkumhmei pui phay lungc khou, now phay lungc khou, ganv khat ganv e thu aniu khang guang tang makmei pui, guang tang makmei now ni azuh nai e. Kummei zaeng khou ruina hei nunc guay thowkumhmei asei heikummei tuang panty lungc bammei nai the. Asei hei mi tuang pary chulou mak khou aniu guay pui swmei guay ni aniu tuang panty hei kalai lana pui gaymei khat sw khou mei kumna kariaklou nimei tuang the. Asei atuang topic hei pui rammei tei now simei lat piuloumei thei, now simei rammei tei pui gay makmei lat piuloumei tuang thei, takum cho mei aniu meic guayna mata khat khou kumna ai meic guayna khou ravchamlou ni e. Khatni guay tuang text khang swna Reymei Guangc 21 tuang 1 khou rui 19 tuang text khou tei, aniu mei tuang passage khou tei aniu tuang text sw bam puni. Kummei tiki verse 25 na tei aniu meic guayna khang ai kumna pa palou ni e. 1 King chapter 21 verse 25. Ahab kumcna ringhpouc tuang mikzau khou simei tuang taanv taanv khang kalung gut phum kanmei baihmei mak khe. Mi guay tei kanow Jezebel rui katiulouna taanvmei tuang e. Mi tuang mbaanv kandih khou maansei mpey nai e, mei tei guang Ahab kumcna simei tuang taanv taanv khang kalungning gut phum phumna, kalungning kapumna sina sw khang ning patna taanv kamei tei kanow Jezebel ruina katiuloumei tuang zaeng khou rui mi tei taanv pat kan tuang e, mi tei guay khou e. Kummei zaeng khou rui sei ai salou nimei thu now simei lat piumei tuang thei hei Rav ta thay makmei tuang now, Rav ta thay makmei pui khat tuang lat aniu piuloumei hei katuang result tei nganvloumei tuang tei takum cho twmei meic guayna pa kum salou nimei tuang the. Nguay pui lat now lat aniu piu ni de. Kummei tiki aniu ti hei gay makmei tuang zat thangc katiuloumei ganv khou, gay makmei tuang zat thangc counselling laaloumei ganv khou aniu mei tei piu nuh mak ge ti tuang e. Kummei tiki gaymei zat thangc tei samei guay khou aniu hei tuang makna, pui lat ni piulou khou, now lat ni piulou khou. Kummei tiki sei guang Ahab tuang panty khou pat kanmei tabui cho tw tiki, kanow Jezebel ruina gay makmei tuang zat thangc samei khou tei guang Ahab ruina piulou khou ruina, kakai tuang kaikhunc khou katuang panty khou mpeyna kha Ravguangc hym tii kachatmei tuang panty khou lungclou kan e twmei zaeng khou sei hei now simei lat piumei tuang thei tei tabui cho twmei aniu meic guayna mata khat kum zauclou khou. Jezebel twna tau ni sa e, Jezebel hei takumhmei maansei cho twmei reyliangmei khou ai meic guayna khou dui nina kum salou ni e. Jezebel hei Sidon tuang Ethbaal na aluhpui e twna sa e. Sidon khou bammei Ethbaal twmei na aluhpui e. Hei na ramh mana Jezebel hei thow cho tw thei kamei hei ravmaengc kalummei khatni muhzwng guay ta rey riumeipui the twna sa e. 1 King 18 tuang 4 zauc di how puni. Hei na ramh mana kamei hei Baal le Asherah tuang muhzwng, ganv 850 ta makuat lana, nuh tei thu Jehova Ravguangc ta kalummei tii mak khang, tinai dat mak khang twmei hei karam kammeipui akhat the ni hei aniu how e Jezebel hei. Hei na ram mak ge, kamei hei Elija ta swluai khang latryan swmeipui the twna sa e. Jezebel hei First King 19 tuang 1 khou rui 3 khou zauc tei how puni. Hei na ram makna kalung sina Naboth ta swluai khang swmeipui the. Asei aniu tuang text khou First King 21 tuang 5 khou rui na 16 tei pak kei tei how puni. Hei na ram makna Jezebel hei thow cho twmei ganv khou kalung sina swmei thei, kamei hei Jehu baanc khou thei dat kan e. Reymei Kings, kaneimei guangc 9 tuang 30 khou rui 37 khou tei ni guay how puni. Kummei zaeng khou rui na Jezebel hei thow cho tw thei sei hei kakhou katuang characters, katuang panty tuang life history ni zauc keymei ganv khou Jezebel hei gay hakmeipui, gay hakmei now ram mak ge twmei ni guay how e. Kummei zaeng khou rui sei hei, nang hei ne sei hei nang takumhmei now cho, takumhmeipui cho, Jezebel tuang kheiliak kumcna, Jezebel tuang panty khou kumna aniu lungc bam tuang ni. Ganv na kasimei kazat thangc katiulou bammei tuang ni, gaymei zat thangc ram makmei, mi aniu meic gayna chaklou khang kage nai e. Jezebel tuang panty khou kumna si asei aniu lung mak khang, asei meic guayna kummei arana bammei tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei aniu karanv karanv ai ni thow sw ni, ganv na lungc ta chang zay mbeloumei tuang ni, zay ntunlou bammei tuang ni, ganv na guay ta gaymei tuang chang khou katiulou bammei tuang ni. Aniu sei Jezebel tuang panty khou rui para gaymei aniu pui swmei nunc guay, now swmei nunc guay la aniu kage nai e, meic gayna kum salou ni e. Jezebel tuang panty khou zauc e, reyliangmei khou ravchaptat makmeipui e twmei guay aniu how e. First khou, kalam thu katuang counselling tei ravchaptatmeipui tuang counselling ram e, aniu guay how e. Kalam thu tau aniu pak kei kamei tuang text hei zaucmei ganv khou tabui tuang cho tw thei, guangc Ahab tuang guangc kaidang khou Naboth tuang drakhalou hei nai bam khwan e tw sa. Guangc rui na katuang guangc kai kaphangc parapmei khou Naboth tuang drakhalou hei gaymei how bam timei thu, neih khat hei Naboth khou, nang tuang drakhalou tei akhang tii tho, atuang drakhalou gay ranmei khat nai ni khang tii dat puni. Ramhmei thei nang rui na syan tii o twmei, ai syan tii pun de twmei hei Naboth khou guangc Ahab rui request swmei ganv khou, Naboth rui na mi thu apu apouc khou rui akhang inherit swloumei, apu apouc khou rui nramloumei tuang ram nimei thu, puat timei ai tii lak e twna Naboth rui na tii makpui ganv khou, guangc Ahab tei kalung nungai makna, kalung puam lana, kalung ryanra lana, Naboth tuang drakhalou tei laatow makna, kalung lungniu lana, lungning ryanrana bammei ganv khou kanow tuang counselling tei aniu guay meic gayna how puni. Verse 7 tuang a khou zauc di how puni, chapter 21 tuang verse 7a khou tei. Kamei rui kum sa e, nang guangc hamh mak cho tw sa e. Exercise your authority. Nang tuang ngam guangc ngam tei lian pat tho. Naboth ta nang ta kumna ngam mak bam tuang. Kanow tuang counselling hei, mi hei ravchaptat makmeipui khat tuang counselling e, ravchaptat makmeipui tuang katiuloumei. Ganv akhat ta lung ryanramei ganv khou, lungning khou katuakna bammei ganv khou sw nimei tuang lat hei, mbuna tina chu keymei ram na tina aniu mei ram towloumei tuang panty khou lungmeipui hei Jezebel e twmei nimei khou rui how e. Kalam thu, aniu ravchaptatmeipui khat khwan ni thu, now gaymei khat khwan ni thu, kamei kum sa tuang e tw tuang e. Anei khang thu biu khang Ravguangc rui tiilou ding the cho, nang ni taw guangc sw bam the, nang khang drakhalou gaymei peyna nai de. Hei tei anei khang biumei di the cho, nang ta kumna Naboth tuang, meic kai ram tuang drakhalou ta nang lani ni bam tuang cho, mi tei lani de ri tho, ni, nang khang biumei di the, agamv de ri tho, anei khang thu Ravguangc rui na biumei tiilou ding the cho, kaganv tuang lungning tei sa sum lana tiipianlou nimei phaan tei nang guangc ram mak dei, nang tuang pumtan mak dei, Naboth tuang drakhalou ta kumna laatow ngam mak tuang. Mi khou zaumei ganv ravchaptat makmeipui tuang now tuang counselling hei negative counselling aniu guay how e tuang e. Kaneimei khou rui kakhou Jezebel khou tabui tuang nai cho tw thei, second point khou rui simei tuang pumtan. Kakhou hei ngam hei nai e, pumtan nai e tiki mi tei gaymei tuang zat thang, gaymei tuang ngam ram makmei, kakhou hei simei tuang pumtan nai e aniu guay how e. Mi kiu thu kum sa e, I will give you the Naboth vineyard. Naboth tuang drakhalou tei ai nang khang tii puni. Mpeyna ngam sammeipui, mpeyna pumtan nai hakmeipui e aniu kapang tu how e. Kummei tiki katuang ram ngam tei huatmei tuang ram ngam de tw tuang e. Kalingmei tuang gaymei tuang pumtan ngam ram e tw tuang e. Verse 8 khou zauc ta how puni, tau chapter 21 tuang verse 8 khou, aniu kaganv gut puni zaeng kha verse aniu pa bam di mak the. Kaganv tuang overrule swmei how puni the mi twn hei. Kaganv tuang phaan khang, nganvmei tuan towmei tw sa aniu thu. Ahab tuang phaan khang, Ahab tuang khin swna kamei hei sarapmei tuang letter hei hy the. Guangc Ahab khin swna. Hei na ram makna law ta violate swmei, guangc Ahab tuang sin tei lana kamei rui diang kam dat di e. Mipui tuang ngam hei, mipui tuang pumtan hei, mpeyna kha, aniu kapangc khou howlou khou tu, ngam sammei, gay hakmei pui kha, tan hakmei, bauc hakmei pui aniu howlou e na. Kummei tei katuang ram ngam tei, katuang pumtan tei, simei tuang pumtan, simei tuang ngam nai e twmei. Aniu Jezebel tuang panty khou aniu how e tuang e. Kummei zaeng khou rui sa hei, Jezebel nai bammei tuang pumtan, katuang ngam tei, meic guatmei tuang ngam, kaganv tuang ruc khou, ku lana kamei rui na, nganvmei tuan tow na, taanc kamei tuang ngam pumtan de tuang e. Kaganv tuang phaan chithi hy, kaganv tuang sil laa lana, kamei letter hy kamei tei, mi tei, gaymei tuang pumtan ngam ram e, mei ni guay kaneimei khou how e. Kathumhmei khou rui na, kakhou katuang ningting gay hakmei kumna aniu thu howlou e. Kummei tei katuang ningting tine, simei tuang ningting, katuang idea, tactics tei gay hakmei kumna aniu guay howlou e. Kummei tiki Jezebel tuang idea, katuang tactics tei tabui cho tw the, simei tuang e twmei kiu. Kamei hei verse 9 khou ni pa kei tei how ni, chapter 21 tuang verse 9 khou. Munthiangmei tuang program, munthiangmei tuang hei meic guay ni khou kamei count daw tho tw sa e. Count daw lana, mi tuang tingmik akhat tei kauc palou lana, Naboth ti hei chakhwang champouhmei tuang bam khou tidungclou o tw sa e. Chakhwang champouhmei tuang bam khou tidungclou tho. Tidungclou lana, kadaeng khou tei sakhi ganv nei tei dungc achoulou o tw sa e. Katuang tactics, katuang simei tuang ningting kiu. Takumhmei tei Naboth ti hei tiibou nuh puni chu ni twmei khou kamei taw karam bam tuang the Jezebel hei. Kummei ganv khou, verse 10 khou zauc e thei, saramhmei tuang sakhi. Sakhi ganv nei tei tidungc achoulou the. Kumna mi tuang sakhi ganv nei khou tei, mi hu khou tei, mi nei tei tei, Naboth rui Ravguangc ta sa kasina, sw thena twna, sakhi sw tho twna, saramhmei tuang sakhi tei. Naboth rui Ravguangc ta sa kasi the twmei hei mi nei tei na, sakhi sw the tw sa e. Kumna verse 13 tuang B le 14 khou zauc kei dat ri the. Simei raeng tei, taw thu, Jezebel na rana bammei guay tei guang tang the. Kaniw tuang riak khou mi Ravguangc ta sa kasi pui nunc guay tei thu, taw bu swluai, kuamluai nina the, Ravguangc lat pi makmei, Ravguangc ta nuh makmei guay tei thu, taw bu rui kuamluai ni e twmei Israelmei tuang guay latdanv khou naimei tei. Naboth hei ni Ravguangc ta sa kasimeipu the, Ravguangc latliammeipu the, Ravguangc ta nuh makmeipu the. Kummei zaeng khou taw bu kuamluai nini the de twna, taw bu kuamluai kummei tei aniu khou e verse 9 khou zauc kei the. Kummei zaeng khou rui na, asei Jezebel tuang ningting hei, kakhou simei tuang ningting hei nai e, aniu guay how e. Kummei zaeng khou rui sei, verse 15 khou zauc kei de the. Jezebel rui, Ravguangc khou rui laa ni makmei ram neihla kamei taw thu neihla kan the. Naboth ti hei taw thu taw but kuamluai kan the. Saramhmei tuang sakhi ganv nei rui na Naboth hei, Ravguangc ta sa kasimeipu the, na sakhi tiirap twmei ganv khou, Israelmei tuang guay tuang law khou thei layna, taw but kuamluailoumei ganv khou, Jezebel le as, ravchaptatmeipui, ravchaptatmei now khou ning hei thu, kalung ryanrana ganv khat theic keymei ganv khou, mikdui key ning phaan tei, ntaw thu. Jezebel hei simei tuang ram neihla, neihla kamei tei aniu guay how e, verse 15 khou tei. Ntaw thu kaganv khou kum sa e, nang khang zuanclou mumei, nang khou zuanclou zihmei, drakha lau tei, ntaw thu lau tho tw e. Mi hei Jezebel tuang lat the. Guangc Ahab ta, taw thu Naboth katuang panty ta kan the, katuang tactics simei khou rui taw but maansei guay kuamluai khang, karamloumei khou kuamluai kan the. Ntaw thu nang khang tizih ni bammei tuang, nang laa ni ni bammei tuang drakha lau tei, ntaw thu laa tho. Kumhmei now ram si hei, kumhmei pui ram si hei, ravchaptatmeipui khat khou ni thu, kamei hei tei kumlang ni tuang e, tw tuang e. Hei tang khou rui verse 16 khou zauc kei the, Ahab rui Naboth tuang zang, drakha lau na ram makmei, Naboth tuang naina bammei tuang lan guay tei nganvna kamei laa kan the tw sa e. Point padeihmei khou, now simei lat piumei thay kiu tabui cho? Pui simei rui saloumei, now simei, ravchaptat makmei, rav ta thay makmei tuang now lat piumei pui zaeng khou rui na tabui cho tw thei, verse 17 le 21 khou tei aniu guay pa kei di how puni. Aniu text tei kamei kamei nzan pa bam de kei kan the, aniu kaganv hei online khou hei kaganv ta kei the, maansei guay zauczihmei zaeng khou mi duina na samna sa kei tin the. Verse 20, 17 to 21 khou zauc key thei, now simei le piumei, mi tuang thay tei ni guay how puni. Mi kiu thu tabui cho tw thei, reyliangmei khou, Naboth tuang zei tei rui na, si rui liakloumei bam khou tei, Ahab, guangc Ahab, Jezebel tuang ganv, zei tei ni liak dat puni e. Samei thu, sina, Naboth ti hei kanow simei zat tuang tactics khou tap bu kum rui la zei patlouna, si rui liaklou kamei tuang bam khou tei, guangc Ahab ta ni, mi tuang bam khou tei kamei ni thei lana, kata si rui liak dat puni e. Verse 19 tuang si khou zauc di how puni. Mi rui dinhmei thu simei nang talou kamei tuang thay tei, tabui nungc sini amaan makna, now simei tuang latpiu khou talou kamei tuang thay tei, nang khou ni guanglou dat re, aniu khou ni guanglou dat puni e ti tuang e. Hei na ramei kaneimei khou rui na, Ahab akhatni kakik ta nganvna swluai puni the tw sa e. Verse 21 khou zauc key the. Guangc Ahab na ramei thei si thei nimei katuang kik ta ta nganvna swluailou ngam puni e tw sa e. Katuang descendant. Mi hei tabui zaeng khou cho tiki now simei tuang latpiu khou rui the. Rav ta thay makmei, ravchap ta makmei pui now latpiu khou rui Ahab tuang panty khou mi pat kan tuang e. Kathumhmei khou, Jezebel pumc ta ni Jezreel kaidai khou si nunc rui tu puni e tw sa e. Jezebel kamei kaganv ta simei tuang tactics le katiu rui na simei tuang panty khou zayboulou kanmei pui ta tei ni, Jezreel tuang kaidai khou si nunc rui na kata tu dat puni e tw sa e. Kummei ram si hei tabui cho tw tiki, Rav ta thay makmei, maansei khat ta sini taloumei, maansei khat ta sini tat kan katiuloumei now, now simei tuang latpiumei tuang thay kiu. Kaganv khatni silou, kakai katuang descendant, katuang kik ta guay khatni silou, kakhang nganvna si kamei tei aniu laatow e tuang e. Kummei zaeng rui sa nzianmei nunc guay, meic guay ni salou nimei thu, Jezebel hei aniu kapang khou chumei khang ningting hakmei, hei hakmei, pumtan nai hakmei kumna aniu howlou e, swlou e. Kummei tiki katuang pumtan ningting tei Ravguangc rui swnmei pianmei tuang ningting pumtan ramei ni guay how e. Kummei zaeng khou rui sa hei, Jezebel le thow cho tw la sa kan the, kamei hei ravmaengc kalummei khatni muhzwng guay ta kamei zauczihmei pui khat the. Baal le Asherah tuang muhzwng gaanv phey tachat ringmu ta makuatna bammei pui the. Kumlana Ravguangc, Jehova Ravguangc tei kalummei tii mak khang ta swmei pui, Rav ta thay makmei pui khat the. Hei na ramei Elija ta swluai khang latryan swmei pui the. Kalum sina Naboth ta sa hei swluai khang swmei pui the. Kaganv ta sinbinmei pui, simei ningting naimei pui e, aniu guay Jezebel tuang panty rui how e. Hei zaeng khou rui sa hei, pui nunc guay khou, now nunc guay khou ai kadiloumei, nang khou Ravguangc rui ningting tiilouna bammei tei, pumtan tiilouna bammei tei, simei tuang pumtan khang ningting khang piu ri khou. Kumna aniu gaanv swmei guay ne, now khat rui na sa pu thi ki twna aniu simei khou tei piulou mak kha, simei lat tei laalou mak kha. Gaymei tuang lat khou tuang guay, now lat ni na lat ni aniu piu bammei de tiki, nang ta gay makmei tuang simei tuang lulung khou zaylou khang samei ganv khou now bam khwan sini, pui bam khwan sini, aniu piumei swlou ni na e. Heikumlana pui swmei guay khou ne, salou nimei, aniu gaanv na nunc guay ti hei gaymei tuang chang thu katiu thaulou khou, nchamlou khou. Kum kan the aniu Ravguangc tuang suaihiam laatow puni e. Kummei zaeng rui gaanv, asei tha thowkumhmei now kaw makmei nking bammei nai the, zauc bammei nai the. Proverb tuang 11 tuang 10 khou samei kumna, now gaymei kaw tow khang hei adih kung kan tuang cho. Kaman hei, ramei the kamei hei kacha kaphut khang suang kung e tw sa e. Nguay kachang chang e. Now gaymei ravchaptatmei twmei mpeyna aniu kalummei le kazauh kana mi hei laatow khang karam ni ne, mi hei laatow khang kung e, kaman ni kacha kaphut khang suang, ravchaptatmei pui, now tuang man ni thu kung e twna samei kumna asei aniu ne, now kaw khang bammei zauc bammei nai the, now gaymei laatow khang, pui gaymei aniu phang tow khang aniu sw khou. Kalun kacha gaymei ta phu riu tw sa e, phu la riu tiki thu, ravchaptatmei ta phu o, nang ta thuanclou puni e tw sa e, verse 30 khou tei. Kummei zaeng khou rui sa hei, Jezebel tuang panty khou aniu bauhmei, ngammei, ningting guay ti thu, simei kaganv kana ta gay makmei tuang panty khou zaylou ngam, zayloumei tuang pumtan ningting e. Kummei zaeng khou aniu khou ne sei Ravguangc rui na nang khou ningting pumtan tiilouna bammei tei, simei tuang bam khou zayloumei ram makmei, gaymei tuang bam khou katiu thauloumei, zayloumei tuang ningting naimei pui nunc sw khou, now nunc sw khou. Kummei zaeng khou rui simei tuang, now latpiumei tuang thay hei, guangc Ahab katuang panty khou, katuang descendant khou, even sini katiulou kamei pui Jezebel tuang panty khou nganvna, simei nganv khou lungctanglou kamei tei sw mak khang sei pui swmei nunc, now swmei nunc guay khou gaymei tuang lat khou aniu gaanv tei katiulou khou, gaanv swmei guay rui ni, now rui na simei tuang lat khou katiuloumei, simei tuang lat tei aniu now lat tei thu la makna, gaymei tuang zat thangc tei, ravchaptatmei tuang, taanv dai taanv bammei tuang lat bam khwan ni thu aniu now lat hei ni piu rana Ravguangc hym tidaihmei nunc, pu nunc sw khou, asei tuang tingmei khou meic guayna khou ai sa kaluailoumei tuang the, now simei tuang latpiumei tuang thei hei Ravguangc hym tii kachan e, katuang kaikhunc khang, katuang panty khang gang makmei khou, Jezebel lungclou bammei kum, aniu hei ne, pui nunc swmei, now swmei guay ne, Jezebel tuang panty khou lung mak khang aniu meic guayna karamna sw khou twmei meic guayna khou kariaklou nimei tuang the, swloumei guay khou pui gaymei, now gaymei sw kaniw tho, salou hei ruailou kan the. Amen.